nernh haic nyei Zaangc Diex, cing-nzengc nyei Cing-nzengc, dunh yunh nzoih, yietc liuz yiem yietc liuz ziangh, jiez gorn setv mueiz yiem Ziouv ganh yietc dauh. Hnangv nor ih hnoi yie mbuo maaih buonc za'gengh longx haic yie mbuo nyei maengc dongh Ziouv bun daaih nyei. Yie mbuo daaih taux Ziouv nza'hmien, Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh yaac guangc yie mbuo nyei zuiz ndaangc, bun yie mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc siev ninh nyei maengc bun nziaamv nzaaux yie mbuo, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix bangc Singx Lingh nyei qaqv buoqc zaangc taaih ginx nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi. Tov Tin-Hungh ganh zuqc zipv njang-laangc, zipv taaih yiem maanc gouv maanc doic meih nyei mbuox sing buangv lungh ndiev weic yie mbuo. Ziouv ginv yie mbuo daaih lengc jeiv nyei benx meih nyei kuv mienh. Yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo koi ih hnoi bun Ziouv dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Nzung ih hnoi daaih, it's an invitation, come. Ziouv gorngv come. Saeng-fuqv nau yaac oix zunh doz gorngv taux yietc dauh oix cingv mienh daaih, mbenc ziangx nyanc hopv daaih lorz Ziouv. Maiv gaax mienh tuix zeiz hnangv haaix nor oc. Zoux daaih oc, daaih lomh nzoih juangc jienv njien-youh orn-lorqc baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, dongh hnyouv nyei njien-youh maaih mueiz juangc jiex, dongh zingh nyei juangc jiex zuov deix dongh zaangc, hnangv yiem tin-dorngh njien-youh orn-lorqc haic. Meih mbuo dorng buangh zuqc kouv naanc, maiv dungx naaic zuqc bun mbuo hnyouv siou. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix hnyouv bun hnyouv duqv youh. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, ganh mingh jienv mingh yiem Ziouv dongh hnamv nyei dorngx. Ziouv Yesu gorngv bun hnyouv wuonv duqv zuiz, oix bun hnyouv mbuo benx ziex Ziouv nyei. Mbuo haaix dauh oc, buangh zuqc kouv naanc, maiv dungx naaic oc, bun Ziouv oc, siemv. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix hnyouv bun hnyouv duqv youh. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, dongh hnyouv nyei njien-youh maaih mueiz juangc jiex, dongh zingh nyei oc, dongh zingh nyei juangc jiex zuov deix dongh zaangc, hnangv yiem tin-dorngh njien-youh orn-lorqc haic. Meih mbuo dorng buangh zuqc kouv naanc, maiv dungx naaic zuqc bun mbuo hnyouv siou. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix hnyouv bun hnyouv duqv youh. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, ganh mingh jienv mingh yiem Ziouv dongh hnamv nyei dorngx. Ziouv Yesu gorngv bun hnyouv wuonv duqv zuiz, oix bun hnyouv mbuo benx ziex Ziouv nyei. Meih mbuo dorng buangh zuqc kouv naanc, maiv dungx naaic zuqc bun mbuo hnyouv siou. Ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix hnyouv bun hnyouv duqv youh. Daaih oc, daaih. Ziouv heuc mbuo daaih, gunv daaih, mbuo maaih buangh zuqc kuonx hnyouv, buangh zuqc heix sic haaix nyungc yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv daaih oc, Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo daaih yaac mbuo haiz Ziouv nyei sing-qiex heuc mbuo. Ziouv nyei sing-qiex heuc mbuo ih hnoi mbuo maiv dungx ngaengc jienv oc, maiv oix muangx ninh. Nduov, se fuqv nauz nyei dauh yaac gorngv taux maiv dungx ngaengc oc. Zoux mbuo nyei hnyouv ngaengc, mv baac mbuo haiz Ziouv nyei sing-qiex lomh nzoih goiv hnyouv daaih lorz ninh weic zuqc Ziouv ganh nduqc dauh oc, ninh haih bun mbuo nyei hnyouv mau njiec daaih zieqv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc ninh yiem mbuo nyei maengc. Tov lomh nzoih haiz Ziouv nyei sing-qiex ih hnoi oc. Yie haiz Ziouv nyei sing-qiex, Ziouv korv-lienh. Yie ih zanc gueic jiex, yiem Ziouv nzangc jaax nyei sin ziangh nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac tengx zien, bun suonc nyauv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv korv-lienh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Ziouv, Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex, yiem Ziouv nzangc jaax nyei sin ziangh nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh maiv maaih sin ziangh, duqv hingh maaih Ziouv hnamv yie, duqv hingh maaih Yesu nyei njoux en, maiv hatc maiv zien leiz. Tov Ziouv, Ziouv korv-lienh, yie ih zanc gueic jiex, yiem Ziouv nzangc jaax nyei sin ziangh nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Mienh muoz-doic, nzung gengh orn hnyouv haic bun mbuo jangx taux gorngv, yiem mbuo nyei maengc, Ziouv Yesu gengh ndongc naaic korv-lienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Tov mbuo lomh nzoih daaih zuqc hmien koi mbuo nyei hnyouv bun ninh, bun ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv zoux mbuo nyei Ziouv, yiem gunv mbuo nyei maengc. Yie gengh nzung mbuox gorngv, koi mbuo nyei hnyouv bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maiv dungx zuov mbuo gox deix, maiv dungx zuov taux njang hnoi fai dieh seix fai zuov taux mbuox dorng jaa fai zuov nyei domh mienh guei seix. Ih zanc aqv, ih zanc aqv, hnangv nor, ih hnoi se dongh hnoi, da'faanh mbuo nyei njoux en yiem Ziouv Yesu corc maiv gaengh yiem mbuo nyei maengc nor, koi mbuo nyei hnyouv bun mbuo Ziouv oc. Open our hearts to God today. Oix zuqc koi meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh, weic jiex yiem Njoux Ziouv nyei ziex nzangc jaax. Yiem wuov oix zuqc nyiemv nzengc meih nyei zuiz. Tin-Hungh cares for us so much that He asks us to come into His presence and He wants us to forgive our sins. So mbuo hiuv gorngv mbuo duqv zuiz guangc nqoi yiem mbuo nyei maengc, maiv dungx zuov njang hnoi fai Tin-Hungh mbuox mbuo oc, njang hnoi se maaih sic cuotv. Ih zanc mbuo maaih zingh nyeic oix fu-sux buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Gunv zoux aqv. Mbuo gox jienv mingh hnangv, mbuo mv zeiz guix jienv daaih oc, qaqv yaac nzengc jienv mingh, qiex yaac nqaai jienv mingh aqv hnangv nor. Tov mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Mv diuh yaac bun mbuo gorngv heuc mbuo zuangx mienh daaih, bieqc daaih juangc jienv caux dieh, Ziouv nyanc hnaangx hopv, dongh ninh yungz maengc nyei hnaangx, yungz maengc nyei wuom yiem mbuo nyei maengc. Kungx mingh lorz baamh gen, lorz ga'nyiec nyei zoux hnyouv ga'naaiv nzung, mbuo gorngv Ziouv zungv zuov ziangx mbenc ziangx bun mbuo dauh dauh. Ninh oix zipv mbuo, ninh oix njoux mbuo, ninh oix goiv mbuo nyei maengc, ninh oix caux mbuo maaih jiu tong. Ih hnoi bun mbuo maiv dungx bun hnoi jiex oc. Heuc mbuo zuangx mienh sienx jangx bieqc naaiv daaih, hopv yungz maengc nyei wuom maiv zeiz haaix nyungc, maaih haaix dauh maiv ganh jangx daaih, bun mbuo dauh maaih horpc lingh wuonh nyei yungz maengc wuom, kungx Ziouv Yesu ganh zeiz bun naaiv. Heuc kouv naanc mienh, ga'naaiv nyei mienh, oix ganh daaih. Heuc yietc zungv daaih naaiv hitv buonc baengh orn, haaix dauh zoux hnyouv suonc nyei mienh, daaih hoqc hiuv duqv Ziouv Yesu nyei zien leiz nyaanh, haaix dauh duqv mbuox nyei zuiz nyei nzengc. Ziouv ceix tin-dorngh nyei njien-youh bun sienx nyei mienh. Maaih nyungc njien-youh yiem mbuo tin-dorngh daaih, se gorngv maaih haaix dauh qiemx zuqc, bun wuov dauh ganh jienv bieqc daaih suonc hnyouv nyei lorqc, heuc Njoux Ziouv Yesu tov ninh tengx. Heuc siouc kouv mienh, ga'naaiv nyei mienh, zipv daaih naaic. Heuc meih nyanc lai-hnaangx, maiv zeiz zinh nyaanh, weic haaix diuc zuqc nzengc zinh nyaanh? Maaih dongh maiv haih tengx hnyouv nyei, gengh maiv lamh longc. Tin-Hungh ceix longx nyei ga'naaiv bun. Ziouv heuc mbuo ih hnoi daaih, ninh mbenc ziangx nyanc hopv bun mbuo dauh dauh, maiv zuqc longc nyaanh, maiv zuqc ei mbuo nyei za'eix fai banh zeic, zien-zien kaux ninh zipv ninh nyei norm fuqv, buangv hnyouv buangv eix, Ziouv ceix fuqv bun mbuo.